ining chirot kut pen ilitum ladak non chetongtanglo. Ilitum ladak keklem kedam anuttin abang pudame asong kaprek kaprek lapen ilitum along adhorom kaprek kaprek dolo. Seta Karbi amen pen ilitum Karbi pulote isivet donai pu pensi non ilitum isivet kedo angthek pangchek pulo. Lasi kedamtang le kedamtanglo. Seta non kevangjilang arni abangke kachethak abang chokchelo pu pen ilitum anokbe atum, KLNLF anokbe atum, KPLT songni anokbe atum, UPLA anokbe atum, alanglitum abangke chingrumpet pen khei aphan kachinghon kalana laso aning thap pamelo. Lasi laso along ilitum along alanglitum pini la-an lakh kethom phli amonit bai to athengno lamchak mate lamdon kabai tokji alam dolo. Seta alanglitum abang panung kangpuksi lamthu lamdok amena kereng vongji aphan chematha thesi rat aphan chematha pen non ilitum athengno ladak lam kejak aning alo lam piposi tok te hidet mai pu alamthe abang nangkejaji aphan alangtum ta nangton bomlo. Lasi laso along ilitum alanglitum aphan kachetongdunji, alanglitum aphan kachingki atum, alanglitum aphan karcho le pupe same alanglitum haladak Hemprek ave kachetokte pu laso kamatha thip stand kachepidun. Laso apot kardom kachepi, ning karong kachepi, lapen ilitum anokbe aphan ladak amohor batai isi kachelangji aphan ilitum chetongtanglo. Lasi ladak CCU pen chenglo, JACAS asong do, KSA asong do, APHLC asong do, KFA asong do, KSYC asong do, KAUPA asong do, KAIA asong do, KNA asong do, NPP political party asong do, 24 plus do, KUYA do, KATSA do, LYDC do, KARA do, KRA do, KALU do, YAC do, UKYC do, Ex-VPS Welfare Society do, UPKA do, KYA do, SYC do, UFC do, KAPRC do, KASDO do, KSDRC do, OC do, SDC asong japon do, AJD do, KAIPO pu asong do, lasi kadokave non chetong an abangke song 31 asong atum non ilitum, alanglitum aphan karchoji aphan, alanglitum aphan ning pangsam pen batai isi ilitum anokbe aphan alanglitum aphan Hemprek apharman ilitum apsap ta aphi ajiru ene lapen Hemprek amen jongsi ave pulote ilitum pachetok long nangne, laso abang ilitum ning isivet donai. State government aphan ta pubomlo, ilitum Hemprek la ave pulote laso abang nangchelem tap nangne. Central government aphan ta ilitum pini arni India angbong abangke second top minister lo, Home Minister Amit Shah, alangli kevang ahut ta ilitum pherere pin pen pini arjap pen alanglitum also nokbe pu angthek puthot Karbi akhei aphan paklanglo. Lasi aphrangsi alanglitum KPLT Donri Kramsa a-group aphan ilitum ari chate phin na. Nelitum kejok patap, nelitum la CCU along kedo akorte along atum an. Nelitum abangke nithom phli bak delo, chiu ipin atenglo. Elongvet si dosi anung pen lapen alangtum along jo patap birta ke-endun chekak kekepinlo. Laso athaksi APHLC asong atum abang ta latum dharna pen chenglok, alanglitum social media along live pen kedam, alang talk show pen chenglok, Karbi akhei aphan ilitum kechesong ba alangtum aning kehang non apor ahut kechok kechokche, kolobangsi kemeji ma, kolobangsi kedam nangne dei ma pu alamthe rat aphan kapaklangji aphan, rat aphan pachini aphan, lapen alangtum kematha alam ilitum anokbe KLNLF along asong japo, KPLT along asong japo, UPLA along asong japo, PDCK atum along aphanta laso message ba alangtum Karbi akhei aphan chetengneri pu alamthe kapaklangji aphan ba kapachiniji aphan birta pibomlo. Non ilitum chechini, la alanglitum non chetokpo pu abangke, mane abangke 2013 pen ta dolo, KPLT, UPLA atum atan kani kethom abangke alangtum pasanglo, pasanglo. PDC K aphuthak abangke ilitum amen karjulong abangke amonit asong aphan jonglo, seta amonit aphan ilitum Songbijit Ingti Kathar pu amonit abang pu chairman ilitum anokbe lo, seta alangliphan ilitum chinilang. Alangli konat tongdun thang chinine, seta konat pen lone, hopta isi aphrang pen ilitum birta longdunlo, hopta isi aphan abangke chetok nangpo pulo, ceasefire do nangpo pulo, lasi ilitum akhei aphan, la irui angbong pen, emek payang ethe, ino payang ethe, lason ilitum konat pen ajakong lone, ilitum aphan, laso abang Karbi akhei aphan nanglemlo, lapen ilitum aphu nangcholo, ilitum aphan nangpasar pasungkrunglo. Ketokji alam ilitum chinine, kopisi ketokji ma. Hemprek si kepiji ma, kaprek si pima pu. Anut aphan birta lo, KNL aphan birta lo, sojapo atum aphan. Lapen alangtum aphan ta nangne ilitum kachiniji aphan, chethek chini, tebok muchot atum aphan paparjulo, seta alangtum aphan ta ketokji alamthe, kechiki alamthe, thak, thak, kaparjulo, seta alangtum chinine kopi aputhak si chinine ma. Lasi lason pulote Karbi akhei atum mo aphi laso a-government pen atok ilitum bisas helang ma, kroi helang ma, bahari alamthe pulo. Lasi ajat non ilitum abangke ingsamjin akhei, Karbi akhei atum abangke ilitum botmasi ave, ilitum ethebet alam, akeme ansi ilitum kechingbe ase, akeme alam ilitum tirim taram alam pen chenglok ilitum kirim atum do, lasi mo office dam ilitum government pen kechingki along ilitum lason pate pekun tapte. Seta kevangji arni along abangke ilitum aphan alanglitum pini kechetok tu-ne mate ilitum pini arni lason kata kechiri phak nang alamthe abangke, mo aphi abangke ilitum chematha nangkokpo. Ma la laso pini chetok longdet pen ilitum aphan kechinidun nangji alamthe abang lahelo, je Karbi akhei nangtum chethak onglo, ning isivet donoi pu aphanlo. Lasi kevangji alang arni abangke ilitum ning isivet do nangpo, ilitum chelangpong nangpo, Karbi akhei do-an asong, ko-an ma kedo ilitum lapu lapu kechepu nanglo, ilitum kadokave khei kachinghon, jongsi ilitum dothipthe pulote, ilitum ajakong avebompo, pu laso ajakong kave jongsi bang nangpheredetlo, jongsi ilitum chinangpo. Lasi non nanglitum non puthot chetok dam thuila. Delhi si longsopi to chetok damji. Prapjin pen lata. Halaso ahut alanglitum anung along bang ko-an ma monit do pu abangke ilitum paklang thek nangji. Bang pini kadokave ajakong chepaklanglo. Haladak abangsi pirthe amonit aphan jo Karbi Anglong asor abangke monsam kevang atum, kachesong atum lahenlo. Pini pen abangke ari kachirunglo, dopaklangji pu arni seta alangtum dundelo. Laso armu kechepa-ong. Laso abangke ilitum abang ta Karbi det, arnisi abangke rong dam nang, rong asor pen chingki nang, chethan nang, ning isivet pen klem dam nang. Laso hemprek kapalongji aphan itum arnisi. Pini pen apalam kali, seta ilitum damsi rong asor pen thurpak pen Diphu along ilitum ta lason athak amonit armu paklanglo pulote, laso aphi abangsi Team Karbi Anglong punoi, Assam government punoi, Indian government punoi, laso aphi abangsi Karbi akhei aphan phereji. Lasi la dei ma? Karbi akhei ning isivet do nangpo ma? Dovek nang ma? Lasi KNLA pen kobani asong bai thong theklongle. Seta non abangke alangtum dorapet pen, dorapet pen alangtum hemprek lapen tong nangne pu ning isivet pen haladak okangpo pen vangjui hai. Apot puthot latum aphan iri lasonthot iri kangsam, lasonthot sen atovar itum papaklang nang. Pen jateng phun ajakong itum along dolang, dolang di. Bangso amei along kacharipon, mai pu ke hai. Lapen non ilitum along kedo ilitum asongja sarpo atum, KNLA asongjapo atum, KPLT asongjapo atum, UPLA asongjapo atum aphan jasemet Pini nanglitum aphan government atum nangtum rokrok, nangtum i pen nangtum charteng phone pen puthot ilitum ladak Diphu along klam along kachetong thulong apotsi pini neli nanglitum aphan jasemet pen akiru pilo. Lake ahokpet abang ke nanglitum aphan nelitum rat atum tabe nangkachesong lapen nangkacherap nangkacheto kaiketa atum ke mekri meklang si kedo. Athema nanglitum aphan difference angle pen prekjam prekjam atovar pen nanglitum aphan nangkomsi pini nanglitum aphan nangkeber rup rup nangkeber iji si pini government atum aning kamatha. Lapen ajok pini Karbi Anglong arat atum ke mekri meklang si do. Bonta isi apor ahut aning dukpikpik lo. Bonta isi apor ahut abang ke nanglitum labangso accord langno ke netum chetok vekve. Tuliram Ronghang aning kehang accord lapen Himanta aning kehang accord netum chetokte. Pini nanglitum hadak pen vangjui pen aphi Karbi Anglong arat aning karong, bangso aning karong judunde. Lapotsi nanglitum along nelitum kaiketa Karbi Anglong arat nanglitum alongsi narjapdun thibi la nanglitum ningje bibi. Isi alam nelitum UPDS lapen Government of India netum bangso alo kachetok ahut tame nelitum mathalo. Lapen halaso apot nelitum pini ningduk pilo. Pini halabangso accord chetokdet pen aphi pini Karbi Anglong nangke-enjoy komatlo? Pini labangso accord chetokdet pen aphi nangke-enjoy ke Himanta lapen Tuliram. Team Karbi Anglong. Pini nelitum, neli mek kai siliang. Pini neli ningdukpik ano. Ahokpet abang ke pini UPDS asomar atum bangso accord chetok long te nelitum ta rengdok rengni dolong pusi UPDS atum mathalo. Bonta UPDS asomar atum pini nanglitum ilitum theklonglo, dak ilitum kedamtang ilitum dharna kadelo bangso accord ajoine. Pini medical college along third grade, fourth grade asakuri apharman ilitum dak dharna ta dolanglo. Halabangso ahut tame nelitum UPDS asomar apharman a-file ningkeponta neli menasi kangkeponlo. CM along dodamlo, MP along dodamlo. Bonta labangso sakuri ilitum Karbi Anglong arat inut along dodamlo. UPDS asomar sakuri ma kelong, ma kam si kelong. Budha, rat atum. Jok ta longle. Pini komane UPDS asomar atum ke auto driver si keman. Komane UPDS asomar atum ke pini chowkidar si keman. Komane UPDS asomar atum mane security si keman. Pini UPDS asomar atum mane agriculture si kam keklem. Jingjinso si ma. Lasi neli arnisi ta pulo je nangtum ta laso nangmandet ta. Nangtum KNLF asomar atum ta, KPLT asomar atum ta, UPLA asomar atum ta, laso nangmandet ta pu neli ning nangdukdun pian. Setame nelitum rat nangkachiningridun pen nanglitum bangso accord langno, chetokdetdetlo. Apotsi ekdom pini neli ning arongpiklo. মই এতিয়া ক'বলৈ বিচাৰিছো, হিমন্ত দাদা, আপোনাৰ কাৰ্বি আংলং মানুহৰ কাৰণে আপুনি শেষ কৰিবলৈ চেষ্টা নকৰিব। আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে গম পাইছে আপুনি কিমান ভাল কাম কৰে বা কিমান বেয়া কাম কৰে। Tuliram Ronghang sir, nangli tame Karbi Anglong arat aphan kapivirji aphan ke nangli matha nangnelo. MP sir tame matha nangnelo. Pi pu nangtum nangli ning kehanglo. Khei kapivirji aphan nangtum ning kehang ma? Klem nangnelo. Klem nangnelo. Lasi don atum neli ningje o-elo. Bonta pini nanglitum kaiketa mathanon. Nelitum rat atum, nanglitum akeduk akesung kopilo ma, nelitum rat atum ta nanglitum alongsi dolo. La nanglitum nangning chininon, pini nanglitum hadak pen kevang atum an aphan ta neli ning aklong pen nangtum aphan chorolo. Lasi neli pini nanglitum hadak pen bangso accord kai-avoid pen kevang atum aphan an nelitum pini ex UPDS asong ahin pen nelitum pohoi pakpak pen ta nangkarjui aphansi nelitum chisi ko. Ko pohoi angkat ko. KPLT vice, oh, pu alangli KPLT chairman lo. Vice chairman. Ke KPLT, hale. Forum secretary do ma? Oh, lang. Anke PCA. Oh, sorry. Oh, General Secretary. Oh, dolang ma, dolang ma, jadi. Dolang, dolang. Assistant General Secretary, Commander in Chief. Commander in Chief, Defense Secretary, Defense Secretary do ma? KPLT do ma? Chairman, Chairman, la yo, Chairman lapulo yo, Buki. Chairman. Lapen Chairman another group. To lasi, nelitum MOU ahut one of the signatories, rida kachipidun vangphu, alangli songjapo Robindro Rongpi, alangphansi ladak pachihek pen kachini lang neliphan chirilo. Kanlo pu masi ilitum akima akar-i article dupu dupu e kavede pen apotsi nelitum lake kroidethe pu pen apotsi, nelitum chetokde pu abangsi nelitum ningjeponlo. So pen apotsi ako nelitum ako labangso alamthe bangso arat abangke nangtum chetokvek nangpo, penap ke pusi nelitum aphan nangpulo. Penap Guwahati amat tahai pa, Karbi Anglong amat tahai pusi nelitum aphan nangpu. So pen nelitum vangdet pen athi ko, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangphan thanlo, je draft along ke lapuson alam avedet apotsi, labangso a-draft abangke remove kori ni pu alamthe nelitum choningrisi, alangli pen ako lamthe pele tu pusi nelitum aphan lamthe nangthanlo. Apotsi neli ahin pen alangliphan, lapuson ke itum akhei aphan isi akemesenlo si alangli lamthe si pedang ramlo pusi neli matha dam pen kroidam. Si neli pithek pen lahelo, je ilitum rat kachingrum helo, ilitum ajakong lo, ilitum kelong nangji a-right ateng pensi ilitum kachehang. Apotsi ilitum abat kali, India Constitution along kedotang, ilitum kachelong nangji right, ilitum nangkepi, nangkethik kedam. Halabangso kachelong nangji ajakong si ilitum kachehang. Apotsi ilitum chelongvekji, ning bi nangne, nangtum nangkachapun thip pen ajoinesi pini nelitum kachetok kejoklo pusi nelitum kamatha. Si mesen kachetok longpo, nelitum Karbi Anglong arat akar-i Hemprek halabangso nelitum chetok longvekpo pusi nelitum ning chethelo. Nangtum si dolo le putangte nelitum arjap unpo. Isi asa lamthe do, lang-ok ke lang avedet un-e. Apotsi nanglitum jongsi nelitum along dolo le putangte nelitum unpo pusi ning chethe do. Abang pati na pati ning chethe parpik si, choro parpik si neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Neli KPLT ceasefire along foreign secretary lo, neli song along ke Rex Tingye pu, neli binong ke John Tendon Bey. Lahelo, nelitum Guwahati damlo 23 arni ke arms lay down nelitum Guwahati along pilo. Arms lay down kepi abangke lake mesen alam lo, nelitum ta peace accord, peace si doji pusi nelitum peace si vanglo, ceasefire lo, nelitum arms ke kedam kevang cheng ahut pen ta pilo, kedamtang ingkoi ra kethom arni ta pilo. Sitame accord alam aphuthak abang, ajerso ning kangsamsedet adim abangke lahelo, lapen nelitum song do-an chingki chethan pen kelang, Karbi akhei aphan chematha sinang, Karbi akhei aphan kelang paphrang sinang. Lapen methang det kachematha kali, akhei rat det aphan si kachesong apot. Nelitum along pen ta kithi abang dopiklo, halatum akarjong ta ning samsedet. Karbi akhei ta amahang ingkuk jai noi si nelitum chingvai chingsai pensi nangkepitang accord lapen development do-an aphan sitame nelitum langkang kedetlo. Athema accord along do-an nelitum porhi-et pen article alam abang keklang komchetlo. Article alam asi avedetlo. Lasi development abangke nelitum pudamji, non neli hem pen pudamji abangke Article 244A jongsi nang-implement pilo pulote, itum article aiso ke implement arlosi development non, hajat non, education ahon, ahin non, industry non, angton sitame dak si dopo. Itum extra dak lason nai tovar nai highway nai lapu pini itum lahai kehang-e. Itum kehang ke 244, Article 244A hanglo. Laso 244 Article A nang implement lo pote dak National Highway to ko, highway to ko lapen pirthe education ahin punon, lapen institute punon, college punon hadak si dolaplo. Lasi extraordinary ke itum lahai ke. Itum kenai abang ke article implementation si nai pulo. Lapen accord along itum porhilo. Isi accord Karbi Anglong pen chetokji pulote nangli niphone nithrok kaporhi pen sitame nangli ning kangsam doni. Nangli 15-20 minutes angbong pen kaporhi jongsi nangli ning samsedet pulo laso accord koson kachetok. Accord abang ardi dokok nangji. Nelitum song ko-an chelangpet pensi nelitum hadak damlo. KNLF, KPLT, Songni, UPLA, PDCK. Pana song pen itum damsi dak, itum heli chuchu mananglo. Nelitum Karbi akhei aphan. Laso akhei aphan ajoine kedam abang ke nelitum mane kopilo ma, ardi abadi rason si man. Hala accord ateng pen chetheklong. Amatsi chingvailo. Lapu kalilo nelitum ta Karbi akhei aphansi klem nangpo, Karbi amahang, Karbi Anglong aphan ke itum kapangting akam klem nangpo, kapathek akam si klem nangpo. Itum kesung do-an sitame chechak nang sitame labang ke itum sui kure nangpo si itum atum is itum accord abang sign si. Pini accord sign nang atum pini message sign si. Lasi pini non neli nangtum media through pen neli neli abang ke itum dak kachematha neli son do, thang. Karbi akhei atum abang ning isi do nanglang. Party alam chipupedet nang. Party alam chipupedet nang, itum Karbi pulote Karbi akhei isi ning do pen. Article aphuthak ke itum chesong pamelo pulote pen hang pamelo pulote hadak si itum aphan angthek doji sitame. Politicalize vandetlo pulote ba politically issue si vanbom pulote laso bostu abang laso si vanbom. Itum kachesong heli kaman ko ke highway 2 anai lapu hadak sugar mill pining hapu ladak pini phakang bare ke industry bonai pu hadak science museum lahai aphan kali. Itum ke khei methang arjap chik, methang ajutang ajubat, lapen methang alam aki, lapen hai kadokave kaike, wo itum generation generation aphan aphan start matha nangkok. Itum non rengbom si itum generation si angton mate ding lagi kalai kali. Sitame itum asomar asomar aphan tame itum matha pensi lahai bostu abang matha nangji. Laso kamatha pen ajoine si mo next generation atum abang image channel dak. Next generation atum abang kedam ri kemahang kecharji angkrak kebedet po ajoine si itum ta laso accord abang sign kan kedet. Acha, sir, ante nanglitum suspension of operation abang ma non ante ceasefire si dobom, kolo abang lo? Itum ceasefire si dobomlo. Ceasefire si dobom. Ceasefire si dobom. Non amat ke isi lapen Assam sorkar aphan pilo nanglitum pachini nang? Pachini. Assam sorkar aphan pachini nang abang ke accord abang draft pame nangpo. Lapen hadak abang ke article abang ke include pen. Rat akemang aphan si itum nangpo si rat akemang, rat pen rat akar isi menai ma. Hadak abang itum menai abang ke article abang ke include nang. Lagile development pe ko article implement lo article along si development ta dopo, funding ta dopo. Ang lo dopo. Hadak itum aphan package nang chot kiri itum rat aphan chot kiri itum klang. Ano, so package aphrang MoS ta vanglo. Tapi pini non ex UPDS atum koson ma, mo pen ningje tanglo ex UPDS atum son akesung koson ma kepu. Lason athak si pupo. Lake khei longri along mane development abang ke dopo sitame, ela ili kemang abang ke apa. Atumi abang ko-an kene hala dak hili ke hodai dam ke nanglitum asong pen ha? 1300 bak doji. 1300 bak. Assamese pen ningje den na. Sir, la pini amei along PDCK atum abang theklong federation do la latum aphuthak abang la. PDC atum abang tahai. Himalang atum ta non overground si dolo. Apor kachetong ke pesi bang la. Bang la kita. Koson ni atum abang kita bang kita si ada sama overground si bang. Pada latum sama bang ko. Lapen alangtum ta rat aphan si klem pusi. Nang, nang. So, jadi kahai tadi ni pusi. Alang same overground vang pesi rat along si. Labang. Mapu nang melo. Assamese pen, Assamese. Assamese pen ningje den sir nangli. Ate message pinai ala Assam government aphan ta. Oh. Yes. যোৱা 23 তাৰিখে আমি গুৱাহাটীত কলাক্ষেত্ৰত arms lockdown কৰিছোঁ। তো বিনিময়ত চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে আমাক একৰ্ড এটা চাইন আমাক কৈছিলে। তাৰপিছতে আমি একৰ্ডটো চাইন কৰিবতো আমাক কৈছে বহুত দিন, কিন্তু একৰ্ডটো কি হ'ব, কোনটো ওপৰত একৰ্ডটো কৰিব, সেইটো বস্তু আমি অহা নাই। যোৱাকালি আমাক 15 to 20 minutes time এটা দি পেলাই আমাক একৰ্ডটো পঢ়িব দিছিল। আৰু সেই একৰ্ডটো আমি আমাৰ সংগঠনৰ তৰফৰ পৰা বা আমি গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো পিছ হোৱা নাই আৰু এইটো মানে কি এগ্ৰী হোৱা নাই। কেলে আমি ইমান বছৰৰ পৰা 50-60 বছৰৰ নিচিনা আমি Article 244 এটা ডিমাণ্ড লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ, ৰিভলিউচনী কৰি আহিছোঁ। না আমি আৰ্মছ সংগঠনে নহয়, পলিটিকেল সংগঠনে, ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যনছে আৰু বেলেগ বেলেগ ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যনছে আৰ্টিকেল ওপৰতে মানে আন্দোলন কৰি আহিছে। আৰু আৰ্টিকেল সেইখন একৰ্ডত মানে আৰ্টিকেল বিষয় তাত মানে ক্লিয়াৰ আমাক দিয়া নাই। আৰু আৰ্টিকেল 244A এইটো যে আমি ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনত লিখা clear and crystal clear লিখা আছে, সেইটো বিষয় লৈতো আমাৰ লগত আলোচনা কৰিব, পিছত আলোচনা কৰিম বা এতিয়া আলোচনা কৰিম বা ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নে নাই বা নকৰিব নে, সেইটো কথাটো আমাক ক্লিয়াৰ দিয়া নাই। গতিকে আমি একৰ্ডৰ ওপৰত আমি অলপ চিন্তা ভাৱনা কৰিব লাগে আৰু আমি ৰাইজক সুধি পেলাইহে আমি কৰিব লাগে। গতিকে আমি যোৱাকালি আপোনালোকে কেইটা বজাত আপোনালোকে ড্ৰাফ্ট এইটো হৈছে আমাৰ 2-3টামান বজাতে হৈছে। ৰাতি? দিনতে। তাৰ আগত, গধূলি। তাৰ আগত, তাতে আমি তাৰ আগতে আপোনালোকৰ ড্ৰাফ্টটো দিয়া নাই? নাই, দিয়া নাই। অকস্মাতে আপোনালোকৰ ড্ৰাফ্ট দি কিনে আপোনালোকৰ একৰ্ড চাইন কৰিব কৈছে? একৰ্ড চাইন কৰিব কোৱা নাই, হ'লেও আমাক মানে ড্ৰাফ্টটো দেখাইছে, এইটোৱে আছে একৰ্ড। এইটোৰ ভিতৰত এইটো বিষয় লৈহে মানে ড্ৰাফ্ট। এইটো যিটো মানে তাত একৰ্ডত লিখা আছে, এইটোতো MOU যেতিয়া এগ্ৰিমেণ্ট হৈছে, MOU পাৱাৰটো আমাক ফুল দিয়ক না। MoS পাৱাৰটো যিটো আছে, এইটো ফুল ইমপ্লিমেণ্ট কৰক। MOU আৰু MoSটো ফুল ইমপ্লিমেণ্ট কৰিলে যিটো ড্ৰাফ্টত লিখা আছে, এইটো ফুল পাৱাৰ তাতে আছে, আমাক এক্সট্ৰা দিব নালাগে। একটা মুৰ্গীটো 10 বাৰ কাটিব নোৱাৰে। তো ইমপ্লিমেণ্টত তেনেকুৱা থাকিলে মানুহে আমি কেনেকৈ এইটো তাত চাইন কৰিব পাৰিম? আপুনি MOUত যিটো মানে একৰ্ড চাইন কৰি, MOU যিটো চাইন কৰিছে, সেইটো পাৱাৰটো আমাক ফুল দিয়ক। সেইটো ফুল পাৱাৰতে এইটো আপোনালোকে যিটো মানে আছাম গভৰ্ণমেণ্ট বা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে যিটো মানে তাতে আমাক ড্ৰাফ্ট কৰি দিছে, তাতে আছে। MoS draft কৰি দিয়ক, তাতে আছে। তাতে এক্সট্ৰা কি আছে? এক দুটা আছে, এইটোতো আমাৰ দৰকাৰো নাই। থাকিবও পাৰে, হ'লেও আমাৰ যিটো মানে ইম্পৰ্টেণ্টটো তাতে আছে না। আপোনালোকে কিমান আৰ্টিকেল সংগঠন ওলাই আহিছে এতিয়া? হা? PDCK অহা নাই নেকি আপোনালোকৰ লগত? PDCK আছে তাতে। ন, এতিয়া যিটো তাৰ পৰা এতিয়া বৰ্তমান তেওঁলোকে অহা নাই হ'বলা, আহিব। বৰ্তমান কেইটা সংগঠন আপোনালোকৰ ওলাই আহিছে? আমি পাঁচটা। পাঁচটা। কি কি সংগঠন আপোনালোকৰ? আমি KPLT দুটা ফেকশ্যন আছে। হয়। লিড বাই বজাৰু হাঞ্জাং, ডন গামছা, এটাটো আছে লিড বাই লতিচাৰি কাংটাংবি আৰু ৰণ ৰাংপি। মানে until unless আপোনালোকে 244 আৰ্টিকল A সেইটো, সেই পদ, তাত যদি সেই একৰ্ডত যদি নাথাকে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে চাইন নকৰে? সেইটোতো আমি কেনেকৈ চাইন কৰিব? আমিতো কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি বিক্ৰী কৰি পেলাই আমি এইটো কাম কৰিব। Okay, thank you. Nelitum kachedok dun thekthe, mate kekroi dun thekthe, ning kangsamse ram thek lahelo. Ilitum solangdo Karbi Anglong rat akar-i hemprek, halabangso Article 244A abang nelitum ketheklo, draft nangkepi pen nelitum aphan nangkepaklang pen nelitum ketheklongledet pen ajoinesi nelitum ning samsedetlo, pen kroi thekthedetlo, pen bangso pen ajoinesi nelitum labang ke nelitum accept un-e. Thema nelitum hemprek kachehang kachesong ajoine pen ajok alone nelitum Karbi Anglong rat virtanglo, pen monsam do-i un-edetlo, labangso alamthe si nelitum chethaklo, pen pidunlo, lapensi nelitum punuthulo, alangtum athaklo je labang ke nelitum nama kachingvai avelang. Si bangso kachingvai aphansi nelitum kevanglo ke pu alam si nelitum si pulo. Si puthot nelitum hadak chingvaidet ajat pen vangthulo, ning kangsamse pensi vang. Hadak pen vangthulo, amatsi hemtun along vangdet aphi ako nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir alangliphan tame nelitum pachethanthulo, sir je nelitum ikurji alamthe aputhak draft nelitum aphan paklanglo. Apotsi labangso along ke Article 244A ke nelitum theklongledet apotsi sir labangso abang ke revise kuri det nangji sir, nangli ahin pen nang draft tha. Pen nelitum tame lasonsi thaklo. Puso, si alangli si khei abang chinghon, mate hemprek pu alangli ning kedo alangli mang keman pen ajoinelo. Amatsi alangli tame nangbor-i pen ajoksi nelitum pini patumi nelitum labangso abang cancel plot. Si neli lamthe ke lapu-an avelo. Si khei jongsi dolo le putangte nelitum tame, nelitum akemang mate solangdo Karbi arat akemang mate Sankura arat akemang tame chunvekji pusi ning chethe. Lahelo. Lason thaksi nanglitum la sorkar aphan, Indian Gov lapen Assam Gov lapen non Council kachari latum aphan pilo nanglitum noi pen ko pachunji aphan pachunji nangtum. Je lake nelitum ke ahin nangpuji abang ke ja laso matter ke lake dak District Council, Karbi Anglong team atum aphan ke nelitum kipu damji alam ave, alangtum kaprek kaprek asai angdeng pen nangtum nangkacherapdun nelitum theklong. Si lake puramlo pote Central Sorkar pensi nelitum aphan isi people of nangkepimo. Labangson si nelitum si theklong. Lahelo, ning kangsamse alam. aphong ta kechunchedet titi. Anpen ke aphong, non an ke ilitum ke MOU aphong chetoklo, MOS aphong chetoklo, MOU ta Article 244A alam ke ilitum aphan ke thangta lam marek ta pinchongchedetlo. Lasonsi MOS ahut sitame vangvedetlo. Seta dak ilitum Karbi Anglong, Karbi atum kachesong ke ha 1966 aningkan penta akaprek kali, la Article 244A ateng pen kelong me autonomous state kachehang si kachesong. Lapen lake constitutional, lake democratic, lake long standing. Seta pini arni anta labangso demand Government of India ilitum aphan nangpepleng pipedet. Lapen nangpepleng pipedet abangke pen puthot nelitum JACAS ahut sitame talks round phli dolo. Lata so talks ta phlutdutlo. Phlutdut pen aphi BJP government kevang ahut 2015 aningkan resume lo, resume det seta discontinue detlo. Lapen ke non la Risim Rongrang kachesong, KNLF, KPLT, UPLA atum kachesong pen non arnisi 23 arni risim do-an kachehodailo, chehodaidet pen aphi ke talk, kopine accord, peace accord kedo nangji alam dolo. Seta halaso peace accord along sitame Article 244A ateng autonomous state kepiji alam abangke avedetlelo. Lapen labangso kavedet apotsi la song phli atum sitame accord chetokdundedet si vangruplo. Lapen pini ladak kachetong abangke lake alanglitum along solidarity kechepaklangdun. Nanglitum alongsi Karbi Anglong arat ta do pu laso aning apethedun, laso solidarity kechepaklangdun apotsi ladak kedolo. Lapen ke neli kamatha ateng abangke laso non la peace accord along ta laso kavedet abangke ilitum kechokche ke ilitum methang angbong amonit amatsi dokok didi. JACAS ahut ta talk si phlutdut ta langdam-etlo te jongsi itum analyze pemelo te haladak ta ilitum amonit amatsi, ilitum angbong amonit amatsi dokok, niya pen hala ta arlengso arlengsa atum kali. Ilitum a-leaders atum, autonomous state ekehang linja atum, separate state ekehang linja atum angbongsi halatum dokok titi. Lasi hala aphrang MOU, MOS ahut sita lapusonlo. MOU kachetok ahut sita lason lake autonomous state movement kejapon abangphu atum asonsi lo. Lapen halaso ahut ili kachinidun ateng ke thang a-compulsion ave. MOS ahut abangke kopine a-compulsion lason ilitum theklong athe latum ke armed organization nangtum jongsi chetokte pulote netum ke kopima action en nangji nang-enpo pu ta pu-un sita la MOU ahut abangke lason ave ta MOU chetokdet ahut ta haladak abangke tu pudu abangke pulo netum ke Assam reorganization lapen ke Assam a-division alam abangke netum mathathilo, within the framework of Sixth Schedule kopima ke-un halaso atengsi klempo pulo. Lasi non abangke ilitum Karbi atum bang inglong asor apelo Naga atum, Mizo atum, Khasi, Jaintia lapen ke Garo atum ke chelongreplo, methang methang alongri alongpat chelongreplo, ilitum abangke chelongledetlo, kehang ilitum hangdun rapetlo. Bisa lasi ilitum abang kopi athesi kechelongdun thekthedet ma, kopi athesi pini arni anta la kehang ason kepleng un-edet ma. Labangso alam abangke non ilitum ove ahut abangke kachingsir kachingsap abangke kenangsotlo. Konatsi kechokche ma, komatsi kechokche ma, halabang ilitum chechini nangpo. Kechokche adi ason ilitum chepechok thekthe, kechokche abangphu aphan ilitum chepechok thekthe pulote non ove thomkep le ilitum hang sita labangke long un-edetji. Lapen ke non amat ke neli kaningjeji abangke lason, neli kaningje kangtung abang, neli ketheklong abangke lason. Asong kaprek keseng si non si chesong alang langsi bang nangpehangji halabangke heloving alamlo. Non amat table along kedokok ke KNLF lo, KPLT lo, UPLA lo, alanglitum alam helo, lasi ilitum Karbi Anglong arat sitame alanglitum alongsi arjapdun thip nangpo, lapen labangso peace accord kapachunji. Karbi Anglong arat, Karbi Anglong aso, Karbi Anglong NC Hills arat, Inglong aso atum aning kehang kar-i laso ason, halaso peace accord along kethaponji aphan, kapepleng unji aphan ke ilitum KPLT lapen ke KNLF lapen UPLA alanglitum along Karbi Anglong arat alanglitum arjapdun thip nangpo. Alanglitum along jongsi ilitum arjapdun thipthe pulo tangte pinile alanglitum labangso talks kachetok pen odekang bu chetokte pen kevang un-e ta Karbi Anglong arat alanglitum along do pu alanglitum aning kachethesi lake vanglo. Lasi non labangso accord, peace accord, Karbi Anglong arat aning kehang ateng pen kapachun thekji abang aphan ke ilitum rat sitame arpu thedunglo, alanglitum along lake arjap un-e nang. Lason athaksi council kachari ta BJP si nangcharilo. Assam sorkar along tame BJP si nangcharilo, central along tame BJP si nangcharilo. Tangte constitution along ketok tan do, laso apot implement chot an avelo. Tangte latum keklemji aphan aning kehanghe binong lo ma, mate kipi ingtungte binong lo ma? Alam abangke lapuson lo, constitution along dolo, lake a-provision dolo, lapen ke implementation of Article 244A abangke kopiloma lake BJP atum election ahut nangkachechak alam thelo. Lake tumi pini alam kali. 2008 aningkan, 2009 aningkan, 2014 aningkan, 2008 pen pining aningkan an sitame, lapen aphong aphong a-election ahut sitame BJP atum ke alanglitum a-manifesto along kechengsi kechengsi kebi tekang ya biji, lapen ke amei along tin, athei along tin sitame kopiloma la Article 244A alam si ningjeji, sita kapachunji abang aphan ke klemkle lapen non ilitum kelang nangji abangke lapuson BJP along sita Karbi atum si kedo mati di. Council sita non Karbi atum si kacharilo mati. Karbi atum si kacharilo pulote Karbi atum si kehang ke. Pulote alanglitum la kapachunji abang, kapeplengji abang aphan ke bor-i nangji apotlo. Non jongsi akaprek kaprek akam klem thek ha, konane pen komane aphan vanpidet hodai damkok ta thek pulote non labangso article kapachunji aphan sitame alanglitum klem nangpo. Lapen neli kamatha ateng, neli ning asangtar ateng ke Karbi Anglong lapen NC Hills BJP District Committee bang kethom a-president, MLA bang pho bang nerkep, CM bang hini bang kep, MP inut bang kre-isi abang pu jongsi chi-ikling sorkar a-level lapen ke party a-level klemlo pulote ke-un-edetji akam alam amatsi ave. Lasi non ateng pulo tangte la mei thei along ningje chot pulote lake alam chotlo, aning arlo ke keklem kangtungte alam si dokoklo, laso apotsi aning aklong pen kavedet apotsi laso a-demand abangke non puta ilitum jok un-edetlo. Ha APHLC arni alam jongsi ilitum langdamlo pulo tangte, halabangso ta elected representatives atum si kabor-ilo. Kachesonglo, kachesong apatir pilo. Lapen ke halatum abang kachesong peme. Ita ilitum alam ka abangke kalidet. Hala dak kaso dak Captain Sangma atum kadokave ta elected representative sangselo. Halatum abang arjap thip atengsi. Halatum ta party along ta dolo. Pini ilitum along abangke lason kalidet. Power longle tik abangke autonomous state nangji pupo, councillor leng batkraklo pulo tangte konane Mount Everest lerok asonsi jetin kokong ke ladak pen abang suning tungtedet. Jo lapuson dokok, laso athe pensi ahokpet alam abangke leadership a-level along kedo abangphu atum abang, political leader, jasemet pet ke political leaders atum abang autonomous state ke longthu loklak na pusi kaphere. Lasi ilitum kelongledet abangke lahenlo, alanglitum aning aklong aning arlo pen labangso a-demand abang alam abangke kaike kaningjever kalidet. Tengrong alam chot, laso apotsi pini arni anta ilitum abangke longledet. Choro lo. Kadang a-Home Minister akai Amit Shah dak Karbi Anglong kevang, labangke jasemet ke dak risim kangta, mane arm organization pen isi sukti kedoji pu alam si dolo. Sitame pini itum theklonglo, pini dak Amit Shah Karbi Anglong vanglo, sita laso sukti abangke pini do-un-edetlo. Lake Karbi Anglong arat aphan ta isi ning oi meme alam lo. Karbi Anglong arat atum isi kacholang do. Pini isi cholang prong lo, je Home Minister vang pen, dak Karbi Anglong along vang pen, dak accord dopo, lapen jasemet ke Hemprek alamthe dak pangdak ponpo. Sita pedap chinilo, tumi dik pen jasemet ke KPLT, KPLA, KNLF, PCDK angbong. Laso tumi dik pen Assam government, India government angbong pen negotiation dobomlo, Guwahati rongsopi along. Sitame haladak laso draft accord along menang an alam Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum aning kehang alam ke hadak avedet. Pen jasemet ke 244A ave. Haladak 244 alamthe kavedet ajok dak KNLA pen chenglok menang an hini kaman ke ora song atum sitame laso accord aputhak abangke chekroi kedetlo. Chekroi pon kedetlo. Lasi laso kachekroi kre ajoksi laso accord abangke kedoji accord abangke reject pondetlo, lapen pini abangke accord abangke pini achetok pondet kedetlo. Lasi itum ning oi paklanglo, pen itum ningtelo, bang accord, Karbi Anglong laso accord dopo chunpo pu. Sitame, pini la chun dopondet te abangke itum ning oi chepaklanglo. Lasi pini abangke, isi labangke, isi government dain pen isi kedetang isi failure asonlo. Isi kedetang failure asonlo. Lasi Karbi Anglong arat atum koson tong, unonpi, laso kachesong atovar kiri pone, labang pondet telang. Lake dak asong do-an, kadokave, ampang asong do-an, kadokave pen chingvai pensi, lapen Karbi Anglong arat atum pen chingvai pensi, labang klempo. Sitame, laso sorkar pen kechingki abangke, itum pu abangke ingtontedet, ingtontedet. Lapen continuous isi negotiation do nangpo, lapen dak man kedojot pen isi sorkar pen, India sorkar pen, Assam sorkar pen, lapen la dak kili kaman kesong atong angbong isi accord kedo nangpo. Lasi itum kari, lasi pini puthot India government aphan, Assam government aphan, puthot laso negotiation abangke, political negotiation abangke, prapjin pen pado ponnai, lapen laso accord abangke do pen Karbi Anglong itum hemprek, to 244A abangke implement pon nangpo pusi itum kadokave sorkar ahin pen latum choningri pon. Kardom. Chorolo.